мидхудгӕйӕ скаст. Хуры тын сӕрттывта урс хӕхты сӕр, уый та верӕгъдауы нӕхи Къуайсайы Джоджора комы ныккӕны сӕр-сӕр. Комы нарӕг номы зарӕг уӕларвмӕ систа, эй. Уыдис ӕцӕгӕйдӕр ахӕм рӕстӕг, Цӕгат Ирыстон Садонӕй сӕрыстыр куы уыдысты. Хуссар Ирыстон та афтӕ сӕрыстыр уыдис Къуайсайӕ. Сӕрыстыр та дзы ӕппӕт фыццаг уыдысты йӕ куыстуарзаг фӕллойгӕнӕг адӕм. Махӕн Къуайса бӕрзонд у, махӕн Къуайса рӕсугъд у, махӕн Къуайса бӕркад у, махӕн Къуайса нӕ кад у. Къуайса. Куыд мӕнӕн, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ адӕмӕй бирӕтӕн уыдзӕнис цымыдисон йӕ номы равзӕрд дӕр. Скъоламӕ куы цыдтӕн, десятитӕм цыдтӕн, уже ахӕм рӕстӕг уыди мӕ Нартӕмбыл кодта иу Зосетӕй Иван Севастьевич ахуыргӕнӕгӕй куыста, математикӕтӕ лӕвӕрдта. Ӕмӕ иу бон Нартӕмбыл кодта, уӕлдӕр кълӕстӕ чи уыдысты, уыдонмӕ нын ныхос кодта уымӕ, кӕсӕй сывзӕрдысты ом бынӕттӕ, се ецыни ӕмборын зинӕдтӕ, куыд сӕ бомборын хъӕуы. Ӕмӕ райдыдта журын дола, долта райдыдта, долта хуыйнохӕн бынат исон долта. Ӕмӕ дам дыууӕ ӕфсымӕры ссыдысты хордӕм. Сымыккӕгтӕ уыдысты, уый нӕ зыдта, фӕлӕ дыууӕ ӕфсымӕр дам уыдысты ӕмӕ дам сӕ иу иннӕмӕ нофта дыуолто домом лӕу, дыуол домом лӕумӕ дом сто ошау ныволта обарӕг дом кӕнун. Ма дом ӕй утхӕй схуыдтой дыуолто. Стӕй дом рошӕй ссыди ма дом, кӕцы ма дом фат федтон. Кӕцы ма дом фат федтон. Ӕмӕ домовта шеттомы ли, ма домӕй шидоли уый тыххӕй хонынц. Шеттомы ли, омо чидӕр джоршыди ма уый тыххӕй. Стӕй дом рбошыди ма дом чосоволы, дом уый тыххӕй хуыйны ма дом же. Фат къоеди ма дом уыди фырзод. Ма дом йӕ сӕрыл офта ныххӕсыди. Ма дом офта шостомы ма дом ӕй шосовли уый тыххӕй схуыдтой. Шостомы ли. Бах омдом уыди танк Ростфандогы ма дом омдом бах койсо ма дом койсой то схуыдтой хауи тыххӕй. Койсо. Куыд джойсо бахӕ уым лижен койсо. Ерын ма мад, конечно, куыд сывӕллон офта мын ӕхсызгон уыди, аныхӕстӕ фӕрӕстӕй фӕстӕ. Уже лӕг куыд стыр кодта офта ма ӕмборын байдыдта чингуытӕ, кӕсы лӕг ӕндӕрмӕ. Бокоста нохам чиныг Чичинодзе иу гуырдзиаг ученый. Ма уый зӕгъы офта, я фыст офта, Осетины полное право имеют сказать, что грузинская азбука неотъемлемо является осетинской, так как оси пользовались ею 2200 лет. Ма хаушы фыст куы бокостанезе, уӕд уже ныхӕстӕм райдыдтон кӕсын хосы взогӕй. Ӕмӕ Къуайса, Къуайси фыст уыди раздӕр. Къуайси, квада миси. Дур дам одоны у. Уа, дур одоны у куы бомбӕрстон. Уӕд Норты чиныгы, Норты Ботрос дуры гуыбынӕй гуырд. Норты Сослан дуры гуыбынӕй. Къуайса райдыдта ахӕм ныхас именно квоя. Ма гӕнӕн и мода мо хъуыды кӕной. Что кво уымо гуырдзиаг ныхас уымӕ, уымо фӕлӕ афтӕ хъуамӕ мо хъуыды кӕной. Кво именно уый у мохы взогӕй, мох ныхас. Ӕмӕ ма ӕрмӕст къойсо нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр квойыл сӕуы зӕрды, иуылдӕр мохы взогыл сӕуы. Зырбостан 50 годы Хъорнисӕй. Мӕ зома ӕппындӕр ницы уыди. Ӕрмӕст ӕрбаййӕфтон мӕнӕ хырх Дола хӕумтӕ уыди лимонадни цех. Ӕндӕрджын ис уыд, мӕ насос не уыди, уартӕ фале дон кодтой, ӕндӕрджын ис уыди. Хом дӕр уыди быгъдӕг, хӕдзарджын уыд. Ӕрмӕст уыди контура, рудоуправление, ӕндӕрджын ис уыди. Мӕ адӕм фыдӕбон кодтой, мӕ куыстой мӕ размӕ цыдысты. Хом ахӕм цъыф уыди, мӕ-иу дзы нохсӕн бӕх куыд, уӕд-иу ӕй хордӕм ӕрбасырдтой мӕ хом нынныхстмӕ бацыдысты ме рцахстой. Раст уыцы рӕстӕгӕй райдыдта Къуайсайы арӕзтад. Къуыдаргомы адӕмы амондӕн уыцы рӕстӕджы ардӕм къухдариуӕггӕнӕгӕй ӕрбарвыстой Чиаты Иосифы. Уыцы адӕймаджы ном Къуыдаргомы адӕм ныр дӕр ӕрымысынц стыр буцӕй. Рост куы зӕгъӕм, рост, уӕд Къуайсайы йӕ къахы слӕууын кодта Чиоты Иосиф, Семены фырт. Уый куыста тынг, адӕмы куыстмӕ кодта, бронтӕ сын лӕвар лӕттын кодта ӕмӕ шахтмӕ цыдысты кусынмӕ, фронтмӕ сӕ нӕ кодтой. Ма уыди ахӕм рӕстӕджытӕ, техникӕ дӕр нӕ уыд, ӕмӕ-иу йӕхӕдӕг адӕмимӕ цыдимӕ уыд иу хатт ахӕм рӕстӕг, мит тынг ӕруарыди, машинӕтӕ нӕ уыд, фабрикӕ хъус лӕууы маслайы тыххӕй. Мӕ адӕмимӕ ацыди, адӕмимӕ ныджджетъребомӕ масла та къанистерты байдзаг кодтой, мӕ сӕр бахастой, йӕхӕдӕг дӕр ӕккой къанистер афтӕмӕй саразӕсыд. Куы сараза, куы астӕрай. Мӕ афтӕмӕй фабрикӕйы хуыссын нӕ бауагъта. Фӕндагыл-иу адӕмы акодта, мӕ йӕхӕдӕг дӕр семӕ уыди. Мӕ тройной перекидка та уыди уӕлӕ Ерцъоты. Мӕ семӕ куыста куыд рабочитӕ хафта. Мӕ слӕууын кодта Къуайсайы йӕ къахыл. Тӕхуды ӕмӕ ахӕм лӕг, сахӕм лӕг уыд Чиаев. Ахӕм лӕг ма Ирыстоны куы райгуырид мӕ куы схъомыл уаид, мӕ адӕмӕн сӕрд куы фенын кӕниккой. Къуайса зындгонд ссис йе рзӕткъахӕн фабрикӕйӕ йӕ шахтӕтӕй. Ам сгарӕны хъуыддӕгтӕ тынг бирӕ цыди. Мӕ ссардтой фыццаг уӕлӕ Верхнаг Къуайса йӕ хонынц уӕлӕ хӕусы къӕзӕх кӕм и. Хӕлдынмӕ ссыдысты. Те зынди уже цинк свинец. Мӕ уыз уыдон уыдысты уырыссаг адӕм. Мӕ загътой, зӕгъгӕ, ам ис месторождение. Мӕ йӕ кусын хъӕуы. Ламако хуынди министр металлургии. Ламако документтӕ рывӕрдта, что Хуссар Иры ис ахӕм бынат. Кӕсы стыр хуысуджени, згъӕрдӕтджени, цинк, свинец, олово, кадмий, Германи ӕмӕ сызгъӕриндарджы ист. Указ радта Сталин Ламакойӕн открыт Квайсинское свинцово-цинковое рудоуправление. 48 азы ӕрбакодтой уже фабрикӕ скуыстамӕ, згъӕр лӕвӕрдта советон бӕстӕйӕн. Мах нӕ продукцийӕ ластам еднӕ электроцинкмӕ, Цӕгат Ирыстонмӕ. Электроцинкы концентрат мах ластам мӕ концентрат та арӕзтой сыгъдӕг металл. Концентрат уыди махӕн 56, иууыл фылдӕр 60% хай концентрат уамӕй фабрикӕ хӕусы руда перерабатывать кодта. Мӕ завод электроцинк та сыгъдӕг металл иста. Йӕ продукци йын агуырдтой раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕты ӕмӕ уырдыгӕй машинӕ машинӕйы фӕстӕ ластой ӕрзӕт ӕмӕ сӕм уый та фӕстӕмӕ здӕхт ӕхцайӕ ӕмӕ афтӕмӕй арӕзтой Къуайсайы поселок. Ам куыст уыди, сохтӕ куыстой, дола ӕскъӕтты комӕй хонӕм. Ирӕй гыццыл уӕлдӕр аум. Мӕ уырдгӕй мӕнӕ хордӕм куыстой сохтӕ. Уӕдиджы куыст сӕдӕсты хордӕм хӕстмӕ нӕ сыдысты, фӕлӕ чи хӕстмӕ сыди, чи уӕлдай. Уӕлдай нӕ уыди дыууӕ дӕр фронты нымады мӕлын. О, ӕсты хордӕм сыдысты ӕмӕ ди бирӕ адӕм. Ӕхсӕви хомостом лӕууӕн нӕ уыди сиуылдӕр. Рухсытӕ дӕр уыдис. Хауортӕ хауыргӕ хауырдӕм иуылдӕр уыди ссадгонд ортӕ сонг часоволмӕ. Мӕ одӕмӕ езог уыди, шахтертӕй куы рсыдысты изӕр уӕд хъазт. Хъазт, уӕдӕ хъӕлдзӕг. Хъӕлдзӕг. Иу ран ресторан, иннӕ ран ресторан, иннӕ ран столовая, иннӕ ран магазинтӕ, алы алцы дӕр дзы уыди. Цыбыр рӕстӕгмӕ Къуайса ссис стыр кусӕн куыстуат ӕмӕ йӕм кусынмӕ цыдысты ӕгӕрыстӕмӕй Уӕрӕсейы алы ӕмӕ алы рӕттӕй. Йӕ цӕрджытӕ систы интернационалон. Се ппӕт дӕр цардысты хъӕрмудӕй. Иу та сӕ кодта куыст. Къуайса куы куыста, Уӕд конд Хуссар Ирӕй нӕ уыдис ахӕм кусджытӕ, шахтертӕ, фӕлӕ Уырысы алы къуымтӕй уыдысты уырыссӕгтӕ, гуырдзиӕгтӕ, молдавантӕ, Украинӕйӕ. Уыдон ирон закъӕттӕ истой сабыргай ӕмӕ ирон адӕм куыд кодтой, уыдон дӕр афтӕ арӕзтой. Хистмӕ дӕр цыдысты, чындзӕхсӕвмӕ дӕр цыдысты, куывдмӕ дӕр цыдысты. Иуылдӕр сӕ бадт уыдис немӕ иумӕ. Ӕмӕ нӕ уарзгӕ дӕр афтӕ кодтой. Мӕ комгӕ дӕр нал акодтой. Фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕм хом баззадысты сӕргӕйӕ. Къуайса рӕзт тагъд темптӕй бонӕй-бон рӕсугъддӕр кодта, ӕмӕ йӕм арӕх цыдысты экскурситы суанг Гуырдзыстонӕй дӕр йӕ шахтӕтӕ, ӕмткӕй йӕ рӕсугъддзинад уынынмӕ. Чъреба хоргӕ сордысты, продукт хоргӕ хостой, Тбилис хоргӕ хостой. Уӕртӕ Зӕвӕджы хъӕуӕй хордӕм цыдысты продукт ӕлхӕнынмӕ. О, хъӕдӕрмӕг, зӕгъ, ӕндӕр, зӕгъ, иууылдӕр уыди мӕнӕ афтӕ. Ӕнӕхъуаджы йыл мыййаг не скодтой зарӕг дӕр. Стыр хӕхтӕн сӕ риутыл хӕзнатӕ вӕрд, Къуайса хох фестад сызгъӕрины кард. Шахтертӕ фӕллойӕ ӕввахс нӕ фидӕн, Райгуырӕн бӕстӕйы цӕдисы стӕм. Комы зарӕг, номы зарӕг, уӕларвмӕ систа, ей! Ой, уӕрӕйдӕ, хӕхты зӕрдӕ, нӕ уарзон Къуайса, ей! Ӕцӕгӕйдӕр, бӕрзонд хӕхты хъӕбысы чи рбынат кодта, хӕххон ӕнӕнцой цӕугӕдон Джоджорайы фарсмӕ йӕхи чи айтыгъта, уыцы Къуайса Ирыстоны кад ӕмӕ сӕрыстырдзинад уыдис. Ам цард цӕджджинагау фыхт. Йӕ цӕрджытӕ, стӕй ӕрмӕст йӕ цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма уымӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ дӕр ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ баст уыдысты хохмадантимӕ, ӕрзӕт сыгъдӕггӕнӕн фабрикӕимӕ. Раздӕр Къуайса уыди бӕллиццаг поселок. Цыдысты адӕм ӕмӕ иу улӕфӕн бынӕттӕ дӕр уыди, улӕфгӕ дӕр кодтой. Куыстдӕр чи уыди. Адӕм цыдысты ардӕм кусынмӕ, дола среднеазиатӕй дӕр цыдысты, бирӕ кӕсӕйдӕртӕй цыдысты. Куыст чи уыди, фабрикӕ куыста, шахт куыста, гаражтӕ чи уыди, шалдӕр герпъе уыди. Мӕ адӕм сордысты, Къуайсайы хуыздӕр сорд мӕ Ирыстоны вряд ли мӕ Уӕрӕсе дӕр, по-моему, никуы уыди. Уыди райский уголок. Приблизительно хом уыдис хӕдзӕрттӕ 700 двору. 700. Кӕсытӕ уыдӕттӕ нӕма уыдысты. Афтӕмӕй 700 двору уыдис ам. Енӕдон куы бонӕй Вообще шордис где-то 70. Хъыгагӕн, ӕппӕт уыдӕттӕ мах абон дзурӕм ивгъуыд афоны. Абон Къуайса раздӕры Къуайса нал у. Советон Цӕдисы фехӕлдӕй цы уӕззау дуг ӕрбалӕууыд, уый уайтагъд сӕхиуыл банкъардтой къуайсайӕгтӕ дӕр. Фӕстӕджы фӕзынди сом гуырдзиаг начальство. Ӕмӕ райдыдтой ӕскъӕтты комӕй цъусгай-цъусгай хгӕнын. Ӕрмоскъӕтты комы руда херындарджы хофтӕ басу сывгӕнджымӕджы ралас сӕгъдӕг руда. Кашел сагътай раластой мӕ отвалы лӕууы хофтӕ. Мӕ байдыдтой цъусгай-цъусгай хгӕнын. Хауыргӕ рождысты, рождысты, мӕнӕ хӕрды сӕрмӕ. О, Асте мӕнӕ хом. Мӕнӕ 29 хом. Хом бынай тъунелтӕ, хом бынай. Сонгорта чосоволна. Ма хом хохам, хохам хъазнаг рудоджи хохам. Ма ку бозыдтой гуыржы хом танк хорз рудойы хъазнаг руд. Уӕд той вӕ сыхгӕд. На директор уыди Очъородзе директор. Ма йӕ сыхгӕдта. Мӕнӕ хом сохта уыдис мӕ фехсын кодта, мӕ ныккалдта. Ӕрлӕууыд йӕ куыстӕй ӕрзӕткъахӕн управлени, бамыр сты шахтӕтӕ, бамыр хъӕздыггӕнӕн фабрикӕ, уыдонӕн лӕггадгӕнӕг уагдӕттӕ се ппӕт дӕр. Адӕм ӕвиппайды ӕгуыст аззадысты ӕмӕ сӕргой фесты. Царды амӕлттӕ та кӕнын хъуыдис. Ӕмӕ хуыздӕр цардагур бирӕтӕ лидзын райдыдтой ӕндӕр рӕттӕм. Кӕй лыгъдысты, уымӕн ма йӕ сӕйраг аххосӕгтӕй иу уыд, Гуырдзыстон нӕм лӕбурын куы райдыдтой, алыгъуызон фыдмитӕ кӕнын куы райдыдтой нӕ адӕмӕн, уӕд уыдон дӕр тас бацыд, онырдыгӕй сӕм куы рбабырсой ӕмӕ сӕ хъус ӕддӕмӕ адардтой. Канд Къуайсайы поселочы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ алыварс хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Лыгъдысты алы рӕттӕм. Афтӕмӕй Къуыдаргомы цӕрджыты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр. Иугӕр Гуырдзыстон куы райдыдта ызмӕнтын ӕмӕ ссӕуыны, уӕд хордӕмты куы райдыдтой хӕццӕ кӕнын, уӕд райдыдтой адӕм сӕхицӕн бынӕттӕ агурын, ссӕуын, лыгъдысты. Мобунджи нишоли обу. Зӕрдӕджи уынгӕг кӕны. Нишолджи. Мӕнӕ элементарный фӕндогмӕ уӕртӕ Ин зымӕги ӕройдойджысты. Гыццылӕй слӕгъз кӕ, гыццыл хуырджены. Иры фӕндогыл джиуа чидӕртӕ кусы, уӕддӕр офтӕ сывӕртӕ джоборуно исауммӕ. Сос фӕдорджа, ин овд минай, ост минай. Ӕртӕ сывӕллунмӕ, цыппор сывӕллун кӕми фӕдорджа сӕ, нӕ сӕ фӕдорджына. Свёздӕр нам надо, свёз. Свёздӕр нам. Ома фунт хот сисай, офт хот сисай, ма боховой камажуры сви. Къуайсайы абоны цӕрджытӕ фидарӕй дзурынц, уыдон ныр дӕр кӕй бадынц ӕхцайы сӕрыл, фӕлӕ ма дзы куыд спайда кӕной, куыд ма йӕ исой зӕххы бынӕй, уый сӕхицӕй кӕнгӕ нӕу, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныфсимӕ, кӕд та ӕрбалӕудзӕн ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ та кӕд скусдзысты ногӕй шахтӕтӕ. Рудо хомай хъӕздыгдӕр Уырысы мидӕг никуы. Мӕнӕ кӕм бадӕм, ам бынӕй. У иууылдӕр сыгъдӕг рудо. Баричче ис цинк, свинец, хомай хъӕздыгдӕр никуы. Запазы хуыдтой, уый мӕ иугӕр куы сӕхгӕд кодтой, уӕд 300 лет на 300 лет кусы мӕ кусы уӕдӕ, кусы. Бӕстӕ кусы хъӕуы. Дӕр езаг у руда, хъӕздыг. Ныртӕккӕ дӕр тынг бирӕ уӕлхохы руда. Бирӕ. Афтӕ мӕнӕ Къуайсайы, мӕнӕ ам иууылдӕр руда у, ну фӕлӕ куы кусӕг нал и. Ӕндӕра иууылдӕр у хъӕстӕй хъӕздыг. Цымӕ сын ацы цӕф фаг нӕ уыд? Уыйау сыл уыцы уӕззау дуджы райдианы ӕруад ноджы ӕндӕр цӕф дӕр къуайсайӕгтыл. Цы стыр зӕххӕнкъуыст уыд, уый сын бирӕ разиан кодта. Бирӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕн ӕндӕр нысаниуӕджы объекттӕ цӕрынӕн кусынӕн нал сбӕззыдысты. Зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн сӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ кӕмӕн бахъыгдард ӕмӕ ныппырх сты, уыцы цӕрджытӕн Уӕрӕсейы ӕххуысӕй арӕзт ӕрцыд цалдӕр цӕрӕн корпусы, афтӕ ма цӕугӕдонмӕ хӕстӕг хъӕдын хӕдзӕртты дӕр. Фӕлӕ цӕрджытӕ не сразы сты хъӕдын хӕдзӕртты рцӕрыныл, уымӕн ӕмӕ уыдон хорз зонынц, ацы дон уалдзыгон къӕвдаты рӕстӕджы афтӕ раивылы ӕмӕ стыр зиӕнттӕ бакӕны цӕрджытӕн. Адӕймаг куы цӕра, уӕд ӕй фӕнды культурон ӕгъдауӕй йӕ рӕстӕг арвитын дӕр. Ам къуайсайӕгтӕ зынгӕ фӕцух сты социалон-культурон хӕрзиуджытӕй. Къуайсайы цӕрджытӕ ӕхцонӕй ӕрымысынц, сӕ уынгты ӕхсӕвыгон дӕр боны рухсау цӕхӕртӕ куыд калдтой рухсытӕ. Фӕндӕгтӕ авгау сыгъдӕг асфальтгонд куыд уыдысты. Фӕскуыст-иу шахтертӕ куы рцыдысты, уӕд-иу Хӕмыты-уымыты къӕс сарӕзтой, афтӕмӕй, куыд ма загътам, адджынӕй цардысты. Ам уыдис цалдӕр хӕрӕндоны, дуканитӕ, культурон артдзӕстытӕ, дзулфыцӕн, рынчындон. Уыдис дзы ӕртӕуӕладзыгон астӕуккаг скъола, кӕцы ахуыр кодта 1200 скъоладзауы бӕрц. Абон та къуайсайаг 130 скъоладзауы ахуыр кӕнынц вагӕтты. Скъолонӕм нӕй сывӕллӕттӕ вагӕтты окройной вагӕт нӕ тӕригъӕд сты сывӕллӕттӕ дӕр. О, шахты куй нал кӕнӕм, шахты союзны пырхи ничуал, мӕ шахты куй нал кӕнӕм. Фӕлӕ элементарный скъола саразой сывӕллӕттӕн ӕви дӕр зын у. По-моему, нӕ зын. Мӕнӕ Кировы скъола хуызӕн сын ӕддӕр саразӕд. МВД мидӕгӕй, пограничниктӕ мидӕгӕй скъолатӕ дде. Мӕ ӕз федтон олорон дӕр мӕ уым дон фӕндаг сау, фӕндаг сау скъолатӕ вӕйттӕ вӕй центртӕ. Къуыдаргомы скъола фыццаг хатт сарӕзтой, уӕлӕ аргъуан кӕм и, уӕлӕмӕ куы ссӕуат, уӕд алым аргъуан. Уӕй фыццаг ивет аз уыди, ивӕттӕгӕлон уыди. Ӕстеджы адӕм куыд фылдӕр кодтой, афтӕ дыккаг дӕр ын сӕвӕрдтой. Ӕмӕ та сын стеуи дӕр не сфаг и, ӕмӕ фӕндон рахастой, цӕмӕй мӕн ардӕм дӕлдӕр ссӕуӕм ӕмӕ мӕн ахӕм скъола сарӕзтой, ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ахста дыккаг бынат. Алы фадат дӕр дӕр нын уыди, иу дӕр уыди, иннӕ дӕр уыди. Мӕ ир мӕн афтӕ фӕхъуыды кӕнӕм, шума фыны уыдыстӕм, фыны. Мӕхӕдӕг дӕр фӕдӕн 1900 109 азы мӕн ошы школо. Ошы школомӕ та ӕршедыстӕм 1982 азы еуӕдӕй сорыстой. Мӕ вирозмӕ шыппор кълас ахуыр кодтон Вӕллоги школайы, фӕлӕ джы бирӕ адӕм нӕ уыди. 1700 уыди учениктӕ. Мӕ хъуымӕ ахуыргӕнинӕгтӕ мӕ сӕ хъуымӕ фӕфӕтӕн дӕр кодтой, школа сысты дӕр кодтой, мордӕм ӕршедыстӕм. Ошы школа фӕдӕн, мӕ ерын шолос рошыди зӕххынкъуысты фӕстӕ. Мӕм лӕг куы бокӕсы, лӕгӕн куы бокӕсы, уӕд йӕ зӕрдӕйы, лӕгы зӕрдӕйы тугтӕ дӕр нытӕзы. Уымӕн ма джы рошыди дзӕбӕх ахуыргондтӕ. Кӕд джы кандидаттӕ нӕ уыди, уӕддӕр джы мӕнӕ спорты хабарӕй дӕр писӕ матчы уыди 12 чемпион грузинтӕ. Уыцы рӕстӕджы мо гуырзаг садис уыди, СССР уыди ма. Ма джы дзӕбӕх ахуыргӕндтӕ джы уыди, хорз ахуыргӕнджытӕ джы уыди, мӕ лӕгы зӕрдӕ риссы. Вогӕттӕ, вогӕттӕ ахуыр кӕнӕм, ма джы мӕн ошырдгесы вогӕттӕ, я ум кӕм нын джы библиотекӕйы кӕм Репетици фӕкӕнын. Кӕм шыдӕртӕ ма. Кӕм школайӕ фӕйнӕг сисӕм, пъолы фӕйнӕг, кӕм джы шифер сисӕм. Мӕ бочохуындӕм, оросӕм нӕхӕдӕг. Ӕппӕт уыдӕттӕй ма абон цӕрджыты раз ӕмбӕлон уагыл йӕ хӕс ӕххӕст кӕны ӕрмӕстдӕр дзулфыцӕн. Иннӕ уагдӕттӕ иууылдӕр сты катайаг уавӕры. Нӕйджы куыст. Къойсохъомӕ скуыстой ӕмӕ фабрикӕйы сӕ хъус дардтой, ремонт ӕй кодтой, хайырын скусен, айрын скусен. Кусыны вонг уыди, да. Кусыны вонг. Фӕлӕ абон онджы уже куы нал куыста, фӕхастой йӕ, хӕссын чайви дӕр нисалджы баззадис. Къуайса канд йӕ шахтӕтӕй нӕу зындгонд, фӕлӕ ма йӕ цымыдисон бынӕттӕй дӕр. Цӕвиттон, стыр фенддаг сты йӕ сӕрмӕ цы лӕгӕттӕ ис, уыдон. Къуайсайы бирӕ диссаджы бынӕттӕ. Кӕсы та абон адӕм куы рсӕуынц нӕ, махӕн нӕхимӕ ницы кӕсынц. Сымоппындӕр ницы, фӕлӕ сын лӕг йӕ сӕст куы ахӕсса, уӕд сты тынг диссаджы бынӕттӕ. Исчи ис ерын тӕккӕ, мӕнӕн мӕ тӕккӕ фӕстӕ, уӕлӕ хохмӕ кӕд зыны, уӕд хаусы рон ис, уӕлӕ лӕгӕт. Мӕ хаусы лӕгӕт у дыууӕ этажы лӕгӕт. Дыууӕ этажы. Дыккаг этажыл куы бахизай, ӕз ды мӕхӕдӕг уыдтӕн, мӕхӕдӕг ӕй зонын, ӕмӕ дыккаг этажыл куы бахизай, нӕ, уӕд джы мидӕгӕй и озер. Озер у. Озер у мӕнӕ куыддӕриддӕр састысы гофтӕ, цъӕх-цъӕхид дон. Ӕмӕ хаусы доны иу стокъонджы набонозджына, офта озол у, къухтӕ, стӕ науи дӕр у тынг озол. Офта же ихтӕ, йентӕккӕ дӕр же ихтӕ ис, мӕнӕ хазоры тӕзенджытӕй се ихтӕ рсӕвы, хохам ихтӕ ис йӕ мидӕг, бирӕ. Тӕзенджытӕ ихтӕ рзодысты. Ма сты вечни, вечни, тойгӕ нӕ кӕнынц. Аум сты, ӕмӕ кӕй фӕнды, уый ма хъома одамы фӕндит нӕма бозуниккой, кӕй фӕнды бозунын, уыдо фӕнды зун, фӕнды он чи фӕнды дӕр сӕ зун усы бынат. Ӕрмӕст охам лӕгӕтчы иу нӕй. Фӕлӕ джы ис ноджы йӕ форсмӕ дӕр окӕсут, уола ӕндӕрырдыги дӕр. Уӕлӕ ис Бубы лӕгӕт. Нӕ кӕсыроны уыди охам рӕстӕг. Скъоламӕ куы сыдтӕн, уӕд уыди цыдӕр археологтӕ. Ма джы ссордтой одаймогджы, кӕй сорди, скелеттӕ джы ссордтой, хасан сыдӕртӕ джы ссордтой. Кӕсытӕн ӕз мӕ бон нӕ уеры зӕгъын, фӕлӕ джы одам кӕй сордысты, уый несомненно у. Сордысты джы. Хом дӕр сыдӕр лӕууӕн бынот уыди кӕсырон нӕмӕнгӕй куы йӕм ссӕуой, нӕ уӕд йӕ йӕхӕдӕг ӕвдисы, одамы сӕрӕн бынот кӕй у ӕви. Дон дӕр мидӕгӕй йеддӕмӕ сӕ нӕ хъуыди. Сыфӕнды хъуыддаг куы уыдаид, нӕ, уӕддӕр нӕ фӕтыхстаиккой доны тыххӕй. Уымӕн ма мидӕгӕй дон, одамы терсагӕй кӕсӕй зыдта, уым дон и. Обо кӕсӕй ӕз у. Ма уыдонджы гӕнӕн и ма оз дӕр фӕсӕр уый оз. Ӕмӕ дон ис хӕриног куы уӕд хӕриног дӕр хӕхтыл. Сӕхицӕн омардтой сырды ма базыдысты ма сӕрынджы. Хохӕн бынӕттӕ ис уым тынг бирӕ. Ӕрмӕст бынӕттӕ, сӕ нӕмттӕ се хуыйнынц, хаудын дӕр диссаг сты. Бынӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр диссаг сты. Уола мӕнӕ лӕгӕты куй кӕнут, уола Къуайса хохе, ам Любин дала Ленинграды кусы. Стыр ахуыргонд лӕг у, нӕуӕдз фылдӕр шауы, фӕлӕ ма йӕ йӕхимӕ чыбыртӕ жургӕ мӕнӕн ма мохмӕ мӕн ашы школа ма рахсыди, уола ав кӕмзена къускауширани немӕ бадти, ныхӕстӕ кодта, идонау дӕр базыдта. Смахта минӕ зонут мадам, ахӕм рӕстӕг ӕрсӕвджыни Къуайса, Ирендам ма тыхсут, ма. Ez dam сбӕрӕг кодтой, мадам, ам уыди денджыз. Мадам, алаушы йӕд ус адӕм дам, афтӕ мӕгуыр уыдысты, мадам, иу сӕрдтыл суан кодтой, мадам, джеры мах стардтам, усы ӕнахуыры бури медвед куыд сӕдӕртӕ усыран кӕсагеттӕ, куыддӕртӕ, сӕдӕртӕ иуылдӕр. Ӕмӕ та дам ерын рӕстӕг росӕвджыни. У уый чиныг ныффыста, стӕй фӕстӕ францы ӕрсӕдӕсты, банардӕм ӕрсӕдӕсты иуылдӕр мӕ касти, мӕ дис кодтой, мӕнӕ диссаджы хъуыддаг. Ӕмӕ дам, афтӕ уыди, мӕ дам, ерындтам, ахӕм рӕстӕг, дам, ныр сӕвджыни, мӕнӕ афтӕ Сулико, ма тыхс, иронау, тыхсгӕ ма кӕн, чи зон, дам, мады риййафой, ам, дам, афтӕ, мӕ, дам, ӕмзайджыри мандаринтӕ. Уый, дам, ирын, дам, ды куы нӕ риййаф, уӕддӕр, дам, мӕ кӕстӕртӕ риййафдзысты. Уымӕн, мӕ, дам, ам уыди денджыз, мӕ, дам, сты зӕххӕнкъуыстыты рӕстӕг, мӕ, дам, сты иу рӕстӕджы, дам, зӕхх куы ссыгъди, мӕ ам мидӕмӕ куы бахизай, уӕд афтӕ дуртӕ сыгъдысты, афтӕ нӕ тагъдысты. Мӕ афтӕ иде цъери хуызӕн афтӕ ссыдӕй, афтӕтӕ, афтӕтӕ. Дон дӕр димӕджы куы бахизӕд, хъуымӕ цыдӕртӕ скӕной дӕлӕмӕ. Ӕз афтӕ сауӕс, сауӕс мидӕмӕ, мӕ куыд мидӕмӕ шы афтӕ уазал, уазал дӕр кӕны. Мӕ ивӕтгӕн уси мӕгуыр адӕми хауми мӕ сырдтӕ ид кодтой. Мӕ дам ӕмырсӕджы нахӕм рӕстӕг ма адам тыхстут. Весь школа мир баднын джабах уыди школа. Школа мир мадам хорз дам гениал цыдӕр. Уый же загътам дам иуылдӕр. Франция, Германия дӕр дам загъта, уыдон дам подтвердили, иннӕтӕм, иннӕтӕм. Афтӕ мадам тыхсгӕ ма кӕнут, рӕстӕг дам сымахӕн хуыздӕр хуыздӕр кӕнджи. Фӕлӕ дам хауи бахъуыды кӕнут, ам дам денджыз уыди, мадам сӕрды мидӕг цы нӕ хъуыддӕгтӕ рцӕуы.